Sithi sihlabelelo ngajabula mabathi asiye endlini yasimakathe. Akasho ukuthi bangijabulisa, kepha uthi ngajabula. Kulelanga ungagathi ukuthi batakujabulisa, kepha ngena kulelanga ngenjabulo lesuka ngakuwe. Cala langa nje uthi utawujabulisa labanye. Ungagathi kuthi wena batakujabulisa ngani. Nasi isinkwa selusuku sakavuka udle. Asiye encwadini ya-Exodus sahluko 4 verse 10. Kodwa Mose wathi kusimakathe, awu simakathe, mine angisilo libeka ekukhulumeni. Ngiyehluleka kukhuluma kahle. Selokungaba khona. Nanyalo selokungicalile ukukhuluma nawe. Ngikhuluma nginamule, kanti futhi ngiyangingida. Verse 11, simakathe wathi kuye, ngubani lo wanika umuntu umlomo? Ngubani lo wenda umuntu abe simungulu noma esihulu? Ngubani lo wenda umuntu abone noma abe imbumbuthe? Akusimi yini mina esimakathe? Verse 12, hamba nyalo. Akasho uNkulunkulu ukuthi mani-ke ngitawukwenda ukhulume, mani ngisetawulungisa kukhuluma kwakho, mani ngisetawukwenda ungangingidi. Uthi uNkulunkulu sengivile, ngivile ebuthakathaka bakho, ngivile ukuthi yini lo ngayikhoni, sewuthi hamba nyalo. Hawu Nkulunkulu, kanti wena awumboni yini umuntu ukuthi ubuthakathaka? Kanti wena awumboni yini umuntu ukuthi usete nemali? Awumboni yini ukuthi usete kumbe nebantwana? Awumboni yini ukuthi kumbe waliwe, ulahliwe? Awumboni yini kani wena Nkulunkulu umuntu ukuthi bayamenyanya, abamfuni, akakhoni nanaye kukhulisa nemndeni lolalelako, kumbe nebantwana basengakamlaleli, abamfuni, bathi hlophoyi? Nkulunkulu, impendulo yakhe yinye nalamuhla, hamba nyalo. Thine sibandfu sifuna simo sibe perfect. Sifuna tinto tibe kahle, kungikhani sitawulalela. Ngiko kungenteka nje sihlobo sami, kunento loyithandazelako. Uthi Nkosi, makungalunga lokhu, ngitawube sengenta lokhu. Ulingisa Mose. Mose bekathi Nkosi, mawungalungisa nje kukhuluma kwami, ngitawuhamba. Mawungenta ngingangingidi, ngitawuhamba. Mawungenta nami ngikhulume njengemuntu logcotshiwe, ngikhulume ngiphangise, ngitawuhamba. Wathi uNkulunkulu, hamba nyalo. Uthi-ke uNkulunkulu, sizathu sakhe lesikhulu, uthi ngiyawukusida nase ukhuluma. Eyi, uNkulunkulu utinikela yena kuwe. Akakuniki umlomo lomusha, utinika yena. Unikela ngaye, uthi ngitakusida. Kulobuthakathaka, kuloku lokungalungi, kuloku lokutshekile, kuloku lokusolo kungahlangani, uthi uNkulunkulu hamba, ngitakusida. Ngicela kusho njalo sihlobo sami, ungamele tinto ukuthi tigucuke, ungamele tinto ukuthi tibe ngcono, kumbe nemtimba wakho awusolo kahle, kepha uNkulunkulu uthi mangabe uyakhona kuhamba, hamba nyalo. Wende lokhu lafuna ukuthi ukwende, ngoba ekusukumeni kwakho utawubona inkululeko, utawubona incubekela phambili, utawubona uNkulunkulu akusida. Ungameli tinto tibe ngcono, hamba nyalo. Amen.